Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordilewa foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Sí, anto ku ku esei nos a kuminsá nos dia djawe. Ta manda boso tur bon dia. Esaki ta e e grabashon ku nos a hasi fe dia nos a kuminsá ku Ashley. E team ta back. Mi yama Ashley, mesora bon dia drenta Ashley. Hey Tico, felis dia pa bo, konta ku bo, felis dia pa tur hende di Kòrsou i manera bo ta bisa e produkshon ei E ta klásiko, e ta bai ta históriko, e ta bai keda pa posteridat. Seth Wright nos amigu ku semper a sa di deleitá nos ku tremendo obra i esaki e ta bai bira un kos ku ta bai keda den tempu pa hopi hopi aña. Si, Ashley, awe nos ta bai promo di hasi un programa tiki mas mas links rechts, nos ta bai promo di hasi e parti artístiko. Bo a skibi na na Ashley Mauricia, un di nos artista plastikonan. Bo ke splika kiko esei ta? Despues nos a sigui. Artista plástiko ta nifiká ku bo ta un artista ku a studia arte, bo ta un lisensiado en artes plásticas, kaminda ku artes plásticas ta nifiká tur lokual ku ta tangibel, meni bo por mir'é, bo por mishi kuné, bo por pasa rònt di dje, anto bo a kre'el for di nada. Meni ora ku bo den den mundunan moderno awor aki nan ta yam'el arte visual, pasobra ora ku video ku pelikula a drenta den e ora ei, pasobra promé tabata tin puro e parti plástiko, e parti pintura i eskultura. Anto despues ku tempu a bini video, anto e ora ei el a keda yamá òf denominá komo visual. pero mi ta keda mantené e parti tradishon di arte plástiko. Mi ta gusta mas tantu. Esei tambe bo diploma nan ta bisa bo, arte plástiko. Lisensiado den arte plástiko. Es un hòmber ku a studia ariba nivel universitario arte plástiko. I so tiene ta studia pero nan no ta aktivo den e área ei. Nan ta bes otro kos. I ta aktivo den e área ei. Korekto. Awor nos ta den bo studio na Plaza Piar, ta bèrdat? Awor aki nos ta den studio na Plaza Piar i mi ke invitá tur hende pasobra kòrda ku na Plaza Piar nos tin diferente aktividat tiko. Djaluna mèrdia nos tin nos bonchi kòrá. Djabièrnè, tur djabièrnè anochi nos tin hamburger night. Awor ta parse ku awor ki nos ta den temporada di kuaresma, Nan ke men di ta kome piská djabièrnè, pero nos ta keda mantené e tradishon di hamburger night. Nos tin nochi di hamburguesas riba djabièrnè nochi, bo ta keda invitá. I djaweps anochi nos tin e Punda Vibes. Anto asina nos tin fin di luna, nos tin luna yen, diferente aktividat ku nos ta organisá akinan. I si abo tin algu ku bo ke hasi i bo ta sinti bo liber ku Plaza Piar ta un lugá ku bo tin gana di organisá bo evento, e plaza ta habrí pa bo hasi esei. Korekto el bingo. Laga mi para tòg ketu awe riba e notisia kinan. Pasobra nos sabi ku awor aki Tweede Kamer ta debatiendo ariba loke nan ta yama EU Digitaal Certificaat. Ku ta e sertifikado ku ta duna di konosé si bo ta bakuná kontra covid si òf nò. Nan mi laga bo mira e moshon di Pieter Omtzigt. E ta bisa de Kamer gehoord de beraadslagingen constateren dat het EU Digitaal Corona Certificaat leidt tot zeer vergaande en fundamentele inperkingen van rechten leidt het leidt en dat daardoor miljoenen Nederlanders niet zonder test over de grens kunnen reizen in de EU. Verzoekt de regering met een groep van gelijkgezinde landen te bewerkstelligen dat het EU-digitaal coronacertificaat alleen nog gebruikt wordt als, een, als er zowel nieuwe variant van concern is en objectief vastgesteld is door de Europese Commissie, Commissie, die DCC, dat er een zeer ernstige situatie is als dat landen intern strenge maatregelen genomen hebben. En indien dat niet in of met de verordening geregeld kan worden, tegen de verlenging van de verordening te stemmen. En het gaat over tot de orde van de dag. De Pieter Omtzigt ta bisando ta un kos serio no. Pasobra nos sabi ku ariba sierto momento ayera Zelensky a manda keihard bek pa pa nato ku Union Europeo. E tene ki ami no ta bai riba rudia pa pa nos drenta Union Europeo. Anto djaki banda nan, nan ta primi Ukraina pa ku no ta ku eigenlijk no ta un kontrinkante fuerte kontra Rusia. Pa hasi lo máksimo te na morto i nan ta wèl basié i nan ta bastante eksitoso ku esei tambe. Awor, e mesun sunan ku ta kondená un kos ta violá otro kos. Pasobra nan a kondená Maduro, awor nan ke bai ku e patruya di Maduro. Nan a bai kòmbersá huntu ku Merka. Ta nifiká tin hopi hipokresia. Kòrsou, Minister Presidente a kaba di bisa ku pa motibu ku turistanan por di ser ta keda sin bin, pasobra tin masha hopi kos ku papel ke e ta kita tur kos. Awor kon ta para aki ku e QR code ei? No? Pasobra e hulandes por yega akinan. Awor ora nos drenta Hulanda, Hulanda ta exigié. Pasobra e problema na Hulanda ta e hecho ku Hulanda tin un tradishon ku e hulandes gusta biaha, aunke bo por bisa ku si kosto di bida a subi ku kasi 3.4%, anto ku e gastonan di energia a subi asina tantu haltu, Ta cuan cent ta sobra pa bay biaha? Esey ta number un. Number dos, caminda ke ta proba awoki cu e cantidad grandi hende nan infecta no a resulta den hende den hospital. Ke decir di nan ta constata cu hopi mucha di 25 aña pariba mas hopi caso, pero un te caso mas di ey hende ta muri, hende den hospital, hende, e show e a caba. Anto loke Pieter Omtzigt ta bisa, awor aki no tin e momento pa bo bai. exigí esei, anto mester sinta ku e otro paisnan ku tambe ta pone resistencia kontra e metementu di Europa aki. Nos sabi ku Europa eigenlijk ta usa e sertifikado digital pa yega na loke nan ta yama e BSN number, e Burger Service Number, ku ta un pais tin. E pais ta nabo un number di identidat. Na Hulanda nan ta nabe, anto nan ta pone den bo paspoort tambe. Pero Europa tambe kere, anto ke mara un kantidat di kos den e QR code einan. Anto ta bia di dos pregunta si tin base pa tin un lei di emergensia aki, pero tambe aya afó, pasobra ya kab'e rapòrt a bisa ku den e maneho di tur lokual ku ta tin ber ku Covid, demokrasia a ser mishi kuné, anto huntu ku demokrasia a mishi ku derechonan fundamental. I mi ta pone ta 18 di mart, ora ku pueblo vota, kon pueblo ta vota, pasobra nos kier sa ku akinan kos hodidu, na Hulanda no tin kas pa hobennan. Akinan, si bo tin un pida tereno, bo ta traha un te dos kasita, apartamento ku famianan por biba. Na Hulanda no por. Ya disidi e muchanan ta seka famia. Pero ora bo ta seka famia, belasting ta kort bo of belasting ta hasi bo velo ku bo. Pasobra e no ke pa hende ta seka su famia. Tin pobresa. Nan tin problema di energia. Podise nan bolbe ben mishi ku e gas na Groningen ku ta bolbe sker kas di hende. Ke desir, e tin 120 mil hende ku nan a desgrasiá ku te awe nan duna nan nan sèn i rekuperashon di nan dignidat bèk. Kon abo ta wak e asuntu? Wèl, Tico, ta hopi informashon pareu, pero tur di nan ta di, nan ta manera di, nan ta di vlèchtu den otro. I einan mi ta mira kon e mentira ta alkansá, kon e bèrdat ta alkansá e mentira na kaminda. Bo por sali kuminsá gaña i bisa kosnan robes pa drechi, pero ta yega un momentu dado ku e ta e bèrdat ta alkansá bo na kaminda. Awor aki e situashon ta asina ku bo ta haña bo ku di repente QR code no ta importante mas. Si mi bai e restaurant awor aki e ora ei mi no tin mester ta vakuná mas òf mi mester ta vakuná ainda tòg. Kon e kos ta? Pasobra mi ta tur bruá. Si nos bai den e supermarketnan nos mester bisti tapaboka, pero ora nos sali anto nos drenta un otro un kaminda einanan si no mester bisti tapaboka mas. Ke meni tur e kosnan a bira un kos kompletamente bruá i niun hende no sa kiko ta regla i kiko no ta regla mas. Einanan mi ta kere ta importante pa nos mira riba nos lidernan i laga pa e lidernan realmente manera manera Rudolf a bisa ayera nan sali i bisa bèrdat maske ta un bia. Meni maske ta un bia sali komo fuerte bisa tende shonnan. Ta henter mundu a keda gañá Pero di tur manera nos aki nanan nos keda yuda nos mes, nos tin ku proteha nos mes den e situashon ki pasó. Mundu ainda ta drei den su den su engaño, pero nos aki nan si mester por proteha nos mes. Nos mester por yuda otro. Ta imposibel ainda riba e isla chikitu ki nos no por keda kòrda ku ta nos alimentashon, ku nos bebimentu di kosnan kayente, nos ginger ku lamunchi ku anto nan ta keda yama e kos ei ku ei fantasia. Tin un grupo di hendenan ku ta bisa bo ku si bo tene kuenta ku bo salú i buska manera di kome kos salú i bebe kosnan kayente ta mundu di fantasia pasobra ta bakuná bo tin ku bakuná pero awor a resultá ku e bakunanan no ta funshoná pa e kos ku nan a trahe p'e. Kiko nos ta bezig kuné kinan, Tiko? E ta e ta un e ta un tutu bruá ku rabu i karni sa. Sí, anto ora bo drenta un lugá ku hendenan bisti e kòki ku ta hasi hende malu, ku ta tapa boka aki, ku ta hasi hendenan malu, ki nos por bisa hendenan? Ey no, te sa ki bo mester tin, ta N95 ku N97 bo mester tin. Anto bo ta duna hende na e sèn pa kumpra e N95, 97? Òf manera Prome Minister di. E nan drenta numa, pero e ora e turista tin mas derecho ku e yu di tera. Pasobra nan ta drenta, nan ta baila, nan ta gosa, nan ta dim dam, nan ta nan sinta manera Macario ta kasa ku nan no ta dim dam. Nan ta dim dam, dal nan kurpa, formal tambe. I te esei nan bin hasi, nan bin gosa den nan den nan vakashon. E punto ta ku nos ta ketu bai den un kantidat di kos ku awor ku guera dal aden ku tin di bin klarifikashon pasobra e momento e momento awor aki Pieter Omtzigt tin rason i a join e Lian den Haan, Van Hagen, Farouk Azurkan anto ku Van der Plas a join e. Anto nos a wak si e ta haña e sosten. Paso ta bon ku nan ta trese e puntonan aki dilanti. Paso tin un kantidat di hoben ta vota dia diesocho. Ke desidi e ta stratégiko pasobra bo pon apajon sera mayoria hasié tòg, pero sin hustifikashon, pero e tin un konsekuensha di e grupo grandi ka bai selebrá karnaval, e grupo grandi ku ta fadá dje desishonnan, e gruponan ku ta fadá di Europa ta mete den asuntunan ku no ta di dje. Anto. Kinan ta bay bisa Tico cu awor cu nan a aglomura den e den e e carnaval ey awor aki ta bay bini un ola nobo di cosnan. Esey nan a cuminsa prepara, esey esey ta un di e cosnan cu nan a cuminsa prepara pa bisa, pero nan ta cauteloso pasobra e cantidad di hende den hospital no a subi. A p'esey. Kesi e hendenan si ta test positivo, pero e nan ta cura di mes. Anto nan ta bisa por di ser pasobra e e antigen e e e e e vacuna duna nan e forsa pa wanta e koi. Pero awor cuanto ta esnan cu no a vacuna? Bo mene ke desir di einan tin un kakafonia formal. Pero esei ta djis pa hende nan sa ku nos no ta pèrdè atenshon di e tema akinan. Pero laga nos ban para ketu awe, mi ta bai pasa ku Ashley riba algun kos. Abo ta sigui papia Tico, mi ta sali drenta bek pasobra mi ta mira ku tin un blokado akinan. Mi ta sali drenta bek. Ba fris, dil. E ora si. Mi ta bai mustra un par di kos interesante. Sali numa. Si Ashley ta sali pasobra kada bia e computer ta fris. Mi ta bai mustra bosnan un par di potret importante. E, e potret ku mi ta mustrando bosnan aki, dame rato. Mi ta entra ku dos scherm, eh. Si. E potret ku mi ta mustrando bosnan aki nanan ta e area di Sentiores. Nan ta yama Bahia di Sentiores, Sentiores Bay. No, esei ta na e parti oost di Kòrsou. E strepi hel ei ta loke kaminda Oostpunt ta kuminsá for di bahia di Sentiores aki bai kaba te na punta este di Kòrsou. Einan ta kaminda Carmabi ta sapatiá pasobra e tin su agendanan ku ta stroba mal pa por duna gobièrnu sierto privilegionan di tereno pa traha kas pa pa hende ku loke nos tin mester. Meskos ku Hulanda nos tambe tin mester di sigur 10.000 kas. Hulanda tin mester di 120.000 kas pe aña aki so. Anto kinan nan ta e bahia aki nan ta na e área kaminda Noordkant ta. No, nos ta na Noordkant ei. E wasi mi ta bai na e otro potret pa nos por move na e potret siguiente. Asina aki ta e Google Map ta mustra bo. Bo ta mira masha tiki hende ta biba den e area kinan. E area ta e area di Koral Tabak di un banda, e otro banda ta Oostpunt. Bo ta mira un tiki mas paden tambe unda Ostrich Farm ta. Importante ta ku esakinan ta duna nos un bon bista di kon bunito nos pais ta. Enton mi ta bai rekohe mi ta bai repasá ku ku Ashley e área aki. E área natural aki ku podisé abo no konosé, nos bai hasi uso di oportunidat pa para ke tuna un par di fotografia importante. Mas wak esaki. Ashley, bo ta logra wak e fotografia aki? Sí, mi ta mir'é, sí, seguro. Ami. ta bay para ketu riba un par di potret pasobra ora bo ta keda encantá i impresioná di kon bunita nos lugar ta. Esaki ta Coral Tabá. Coral Tabá. Aki nan nos ta bai den e grot, toch, Tico? Einan ta, bo ta mira e dos wowonan ei ta un grot e ta. Kesi tin áreanan ku nos no a eksplorá ainda, pero loke mi kier a para ketu ku Ashley ta, pa nos wak kiko e potret ta bisa nos. Kiko e potret ta bisa abo? Bo ta mira claramente un cara di un indjan cu ta mira den e anto e tin bista pa nort. Ke men di e cara di indjan ei den e baranca ei cu ta scondi tras di e yerbanan cu ta mira e e futuro, e ta mira nort. Men di magina bo anto mira aki un plataforma asina bunita cu mi ta magina mi con e indjannan lo por a para riba e puntanan ei, anto nan ta mira Boneiru. Claramente bo ta mira e punta, e seru di Boneiru. Asina nan tabata tin comunicacion cu otro, pasobra ora bo para riba e plataforma bunita ei riba nan, anto mira poco awa bunita cristalino cu Corsou tin. Esaki ta entrada, no? Esaki ta entrada Sí, di e Bahia. bahia. Corecto. Anto bo mester ta un bon capitan pa bo drenta ei den. Ta esei Brion a demostrá, ku pa bo drenta ideanan ku barku di bela, un ta ta hende ku hopi konosementu di laman bo mester ta ta pa bo por a drenta iden. Esaki ta Mira banana nos di bela. naturalesa, Sí. nos Awor, naturalesa aki. e, e punto ta ku ora, ora mi bai e áreanan aki pa saka, no, pa, pa registrá, naturalmente, Beyesa, Tico. bo, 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 bo ta purba moda to Pa bo por duna forsa na e banana ref bo tin di baha e camera pa e por duna bo un pida pa bo por mira na unda e ta he. Excelente. E un area masha bunita mes aki. Ante Masha area bunita mes. Intocabel, no? E area aki ta meskos ku Brion a drent'é, e ta meskos awendia. Ke tu bai? Ke tu bai? Nan no mishi kuné. Non touch. Pero Tico, kiko lo pasa si o e hendenan aki haña gana di kumpra e e teritorionan aki anto bai eksplorá nan, pone asfalt ku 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 samènt ku betòn riba e kon aki? Kesa EOP ta protegé partinan di esaki ku bo no por hasi kiko ku ta òf kon ku ta òf konstruí pa loko den dje. Wak, mi ta mira gosa wak esaki ta shonnan, pode ser nunka bo no a bishit'é. Otro bia, si bo por. Pronto lo ta bai tin un tour si di esaki pasobra mi ta yudando un grupo di piskadó ku no mester di gobièrnu, so nan mes tin tur nan embarkashonnan, nan mes tin nan negoshi di piská, nan tin suministro di piská. Anto m'a komprondé di nan ku e e invershon ei ta pará un par di dia ketu. Anto ora ei nos a bai eksplorá ta ku nan, famia da Costa Gomez ku Juniel Carolina, nos a bai eksplorá kon por pone algu interesante no solamente pa turista, pa nos mes hendenan tambe, pa nan ser konosí ku nos historia i pa nos por promové nos historia. Ei ta punto importante, Tico. Tico, importante ta ora bo ta krea algu, bo no mester kre'é pa turista. Bo tin ku kre'é pa bo lokalnan, anto turista lo tin di deleite i disfrute di lokual ku nos ta hasi uso di dje. Korekto, asina ta. Ker desir di e idea ta, wak Brion no a skibi hopi kon el a drenta e bahia. Nos sabi ku na diesocho sero kuater ku diesocho sero sinku Brion ku Piar ta ta hopi aktivo akinan. Anto e inglesnan ku tabata te di diesocho sero sero te diesocho sero tres na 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 e tratado di Amiens nan mester a duna Hulanda Kòrsou bèk. Anto dor di duna Kòrsou bèk esei no a kita ku e área ki ta asina stratégiko ku nan ku nan kier a bolbe kue. Anto pa bolbe kue ku ya kaba nan a goberná tres luna, tres aña, nan ta tin nan amigunan, nan ta tin nan spiòn akinan i podisé nan ta ke pa e inglesnan bolbe ariba e hulandesnan. Kier desir di nan ta forma blokeo na e parti Costa Sur pa kuminda no yega. Anto na diesocho sero kuater Brion ta kibra e blokeo ei, sali fe haf, drenta Sint Joris, pero despues e ta kibra e blokeo tambe na Santa Cruz. Nunka no a skibi esaki. Anto. E úniko manera ku nos lo por komprondé kiko ke men drenta na bahia di Sentiores ta ku piskadónan rekonstruí esaki bin para te kaminda por pasobra laman si ganchu bo por subi pasobra ta laman ganchu esei ta. Einanan e embarkashon venezolano ku a bini ku refugiadonan a dal kibra. Bo ta kòrda? Bo ta kòrda Sí. tantu hende a muri pasobra Korekto. nan logra subi na kantu einan. Pasobra e entrada ei no ta fásil. No, no ta E fásil. Dia di Brion mes un barku dos luna promé a dal kibra. Ta kòrda bon, den Brion ta barku di bela. Anto e idea ta pa pone e embarkashon ei ku esnan ku ta bai riba e tur den e boka dje bahia ei, pasobra nan si sa presis ni muchu links ni muchu rèks pa nan keda den e área ku nan por kuminsá laga bo sinti e sensashon, anto bin paden ku bo pa bo mira, pa bo por rekreá kiko Brion ku su hendenan a bordo a bira, a hasi. Decidí ta bai paden, anto ora bai paden, Santa mira ta ta laman bruto. Mira aki hom. Ta laman koi Un preciosidad. E ta un preciosidad si no. Un beyesa. Ma ke e e e e barankanan mes, e barankanan ta una beyesa. Pero sa ke ne banda ku nos a wak su dilanti, te na Oostpunt di Malan ta kuminsá. Foi di nan Te na kabes di Oostpunt einan e ta. Kiko ora ku mi ta bai den e áreanan aki, ora mi ta pasa den e áreanan mi kana, pasobra tin bia nos ta bai ku kuat, anto ora mi ta ei trasnan ku mi sinti e brisa di bientu, e zonido di e awa, e kolónan, e bunitesa di henter e área ei, bo ta bo bo no por haña bo no por haña un sintimentu di bandoná e pais aki. Bo No, por anto e hulandes. sinti un gana di bandoná e pais aki. Sí, anto e hulandes sí. Como kiera ku nos no ta bai nan ta start su kitesurfing, su windsurfing i tras ta. Korekto. Anto, anto gana Masha plaka. aktividat tin. Anto gana plaka. Ke si di Gana hopi sèn. E punto ta pa nos kuminsá mira. Ke si ora bo drenta e bahia aki, aki bo mester imaginá bo ku bo a kabi drenta e bahia, Ta awor ta paden bo ta bai. Si, awor bo ta bai yendo paden. Segun ku bo ta bai paden kaminda promé ku bo yega na e seru na e trasnan, tin manera un un boka ku ta bai manera un inham. Ei den Brion a skonde su boto. Ke si ora bo para djafó, bo no ta mira nada. Bo ta mira ei. Anto djei el a baha e kumindanan. Pero ta tur esaki ta lamannan brutu, bo ta mira, ah, pasobra wak esaki ta entrada pa bo mira kon brutu laman ta. Anto, laat mi djis esaki, un fotografo semper ta bisa kon mi ta hasi ilustrá e área aki mas mihó, kon mi ta hasi ilustrá e e e drama di kon laman ta bati na kantu einanan e koral, pasobra Kòrsou a wòrdu pusha tres bia ariba, un vulkan e ta ta. Uno, dos, tres. Bo ta mir'é na Hato, bo ta mir'é akinan tambe. Pero ta esaki ta e potret ku bo tin di buska. Bo tin di mustra ku ta ta duru e awa ta bati einanan. Anto bo ta mira beyesa. e e e regenboog den dje tambe, no? Ke Masha desir, bunita. bo tin di buska bèrdat trankil, para, limpia bo lens, buska e potret pa hendenan por apresiá esakinan. Anto mustra tambe kon bruto awa ta, no? Awa ta bruto mes ei banda. Pero bo ta Por mira esa na e punta dje barankanan i bo ta mira tambe na e tur e sekura di e mata ei ken tur eseinan ta mustra ku e salu ta yega den tur e área ei. Sí, anto tiki tiki mi ta bai drentando den e bahia pasobra porkeria di plastic tambe ku sushi tambe ta bin ta hende a tira sushi. Otro problema. Ta laman ta trese e sushi na kinan i nos no ta limpi'e. I nan ta bini for di Sur Amerika, ha Tico? Sí, sí, Nan ta sí, bini sí. for di Surnam, Guyana ku Surnam. A m'a diskubrí ku tin palunan ku ta na Guyana ku Surnam so bo ta haña nan i nan ta bini nan ta pega na nos kosta nort di Kòrsou. Ashley, mi ta pasa un serie di potret. Bo por komentá tur esei mi ta papia ku Hazet? Sigur, sigur. Akinanan nos ta mira tambe ku bo por, bo por, ora bo subi drenta den e kueba aki, bo tin ku subi riba un, un, un pede seritu. Anto den e seritu ei, hopi hende no sa. Pero einanan ta henter un nèshi di sòldachi. Tin mas ku 10,000 pa 20,000 sòldachi bou di blachi, pero kasi hende no sa, paso ora bo ta kana, sòldachi semper ta keda ketu. Pero ora bo keda ketu, e ora bo ta tende e sòldachi. Esei ta e sekreto di sòldachi. Anto ora bo ta den e área aki, ku bo ta sintá den e kueba ei òf bo baha bin un tiki mas abou kaminda e blachi matanan ta, si bo por para ketu pa un par di minüt i skucha un tiki, lo bo tende kuantu sòldachi ta kana den tur e blachinan ei. Un kos impreshonante, pero hopi hende no sa di e kosnan aki. Pasó ya nos a ripará kaba ku tin e mi ta mira kuatnan ku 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 e e outonan di kuater wielnan e konan manera bròmernan ku men tur e tipo di kosnan ta kore den e área ei i hopi bia e no ta malu pa bo kore hasi kosnan bo tin ku keda den bo den bo rutanan den bo kamindanan. Pero hopi hende kuminsá eksplorá e área ei, e ta kuminsá bira popular i e ora ei bo ta kuminsá haña ku hendenan ta bai kuminsá konosé nan mes lugá. Mi ta hopi kontentu ku awe nos por tin e oportunidat ku e kámaranan aki ta mustra nos komunidat e presiosidatnan di Kòrsou, paso hopi bia ta turistanan so ta disfrutá di e kosnan aki. Mi tin un kustumber ku mi ta bai ku mi yunan, anto ami ku Alexandra ku David nos tin e kustumber di eksplorá henter e área ei paso nan ta gusta inmensamente. Anto kiko ta dushi di henter e asuntu ta ora mucha ta gusta e kosnan ku bo ta mustra nan, ku nan ta gusta nan naturalesa, nan ta lanta ku amor p'e i nan ta lanta nan ta kuid'é. Pero si bo no hiba bo yunan niun momento dado den bo mondinan, den bo naturalesa, ku nan no ta sinti i haña apresio p'e, ta fásil pa ora aki ratu e haña un job ku su loader, e ta subi i rosa tur kos pasobra t'e trabou el haña pa rosa e mondi. E no ta tene kuenta ku niun palu, e no ta tene kuenta ku nada ku ta pasobra su sintimentu pa su naturalesa no t'ei. Anto e ora ei e por hasi, e por e por kore pasa riba bestianan ku tin ei dennan, e no tin kunes. Pero si bo tin pashon pa bo naturalesa, bo ta hasi el'e ku delikatesa. Anto esei mi kier sa ku ta kos ku nos tin mester di dje awe. Mi sa si bo t'ei, Tico, pero lo lo mi keda na mi wak mi tambe a keda blokia akinan un ratu mi sa si mi ta den aire of no men di djis laga mi sa mi ta sigui papia pero laga mi dja mi djis wak si mi tei paso lag duna mi un señal si mi tei mi ta keda papia te ora mi haña un señal di tur manera loke ku mi ke indiká na bosnan ta ku naturalesa ta algu ku tin ku biba huntu ku nos. Nos tin ku biba huntu kuné, pasobra na final nos semper ta bai lag'é. I e ta lo bai keda einan. Generashonnan a bin mir'é, generashonnan a bai i otronan lo bini i otronan lo mir'é mesun kos. E kambionan ta asina minimal ku den shen aña bo no ta nota e diferensia. Pero den nos kurpa humano shen aña ta un diferensia masha grandi mes. P'esei mes nos tin ku tene kuenta ku naturalesa ta masha importante pa nos kuida. I e área ei no eksplorá ei asina ei mes ta turistanan so ta disfrutá di e área ei. Nos hendenan ni sikiera konosé e área ei. Tin bia nos ta bisa, Bo ke ban un kueba? Nan ta bisa, Na unda? Kueba na unda? Nan ta kere ta banda abou bo ta bai. Pero si bo bisa nan bo ta bai banda riba, bo ta bai pariba, Punti Kòrsou, bai mustra nan kosnan bunita, nan por kere bo. Nan ta kere gewoon ku ta den barankanan di klips bo ta hiba nan. Pero ora bo bai mustra nan e bunitesa dje naturalesa, nan ta keda sumamente impreshoná. P'esei mi ta kontentu ku awe nos por toka e tema aki i laga ku Kòrsou tambe nos komunidat ku no konosé e área di pariba ei bai kuminsá bishitá bo áreanan di bo pais pa bo sa ta kon bunita bo isla ta. Tiko bo t'ei? Laga mi wak. Mi no sa, mi ta, mi ta, mi, mi ke sa mi ta afó aki, bo sa. Mi kier sa mi ta afó, pero mi ta bai purba wak, mi ta, mi ta bole bin bek aden atrobe. Pensa un tiki kon abo por saka probecho. Tico, mi sa ku bo ta ei, pero mi ta gaña bo. Mi a mi a disfrutá inmensamente di e paisahenan awoki riba potrèt, paso realmente ami ku mi yunan nos ta kana ei trasnan tur ora, pero riba potrèt bo tin un forma di kapta sierto imágennan ku si bo no para ketu bo no ta mira nan ku bo wowo natural. Asina mes, asina mes. Bo ta pasa over di nan gewoon anto bo ta pasa por alto. Pero ora ku bo hañ'el riba un stil, ora bo hañ'el riba un potret, bo ta bai realisá ta unda bo ta ta, ta ki bunitesa bo tabata den. Sí, anto einan ta ta bin e punto, einan ta bin e punto klave di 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 Nos komo fotógrafo, no, nos komo, ami fe ocho aña mi ta saka potret. Anto komo fotógrafo, bo ta bai purba moda di kon mi ta hasi, kon mi ta hasi ilustrá e bunitesa aki, kon mi ta hasi ilustrá e echo, hey, wena kai for mi, kon mi ta hasi ilustrá e echo ku hopi di nos un konosé nos pais, Sin sin den forma akusatorio pasobra hopi bia nos no a konosé e pais ta pasobra nos no haña chèns di di rekorié anto bida ta asina grandi ku nos tin ku asina tantu reto ku nos tin yen ku e hasi pa keda na bida anto ku nos ta lubidá ku si nos ban e diferente lugánan aki Nan ta duna nos energia pa pa sigui padilanti pasobra nos ta nos ta haña sa kon bunita nos pais ta. Anto Korekto. ora bo haña sa kon bunita bo pais ta, bo ta haña un sintimentunan masha grandi di Mas amor. Ma mas ma korekto, mas amor i i mas plaser pasobra e potret di ta kompañá bo no solamente ku bo a sak'é, e ta kompañá bo den bo mente tambe. Korekto. Nos ta lubidá ku esei ta kompañá nos den nos mente. Anto ta p'esei mi ke para un ratu ketu riba un kos ku mi sa ku nos por us'é awe pa soñu'é por hòrta e idea. Plaza Piar, 20 aña kaba bo ta einan ta hasi bo máksimo esfuerso. Tur hendenan ku a papia ku nan a bin ku arkitekto, nan bin papia ku bo, nan bin papia kendenan ku ta traha einan. Nan a papia kendenan ku nan kier. Hendenan ku kada un tin fantasia manera Cooper ku no ta basá ariba e realidat di loke ya nos ta eksplorando den e área einan. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra Plaza Piar tin aktividat 20 aña kaba. A intensivá e aktividatnan, pero durante e intensivashon di e aktividatnan ku ta sali den korant, bo no ta mira un hende di APC di bisa, wèl, bo sa kiko? Laga mi bin wak, pasobra e hendenan akinan lo mi ke bin papia ku nan. Laga mi bin wak kon e kalidat dje kos ku nan ta hasi. Podi ser ta kos ku nos por usa, podi ser ta kos ku nos mester bisa get ready dje mas pronto ku ta posibel. Anto awe mi ke para ketu riba un par di kos di bo n'e área ei, pasobra e ta un área artístiko kaminda un kantidat di turista ta bishita, si nos sa. Awor nos man para ketu na mi wak mi ta haña e potret. Nos man para ketu ariba un par di potret. E ta para ketu un ratu. Ata aki, esaki ta un, ku tur respet pa e obra kreativo di kualkier pintor. Pero tin kosnan ku ta mará na historia. Bèrdat ta ku si bo ta pinta piar, piar ta toma blanku, wowo blou, wowo bèrdè blou. Wowo blou. Na, wowo blou. Bo, bèrdat ta na yam'el neger ku kara blanku pa nan humiy'é ku e ta bin di hende pretu. Pero e no tabata pretu pa bo pinta e pretu si. Bo no ta honra e hende dor di konfundí ku bo pintura e imágen ku hende lo mester tin di e héroe akinan. Ki bo punto di bista ta riba esei? Ok, loke ta pasa ta, smaak val niet te twisten, asina nan ta bisa, mi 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 sa si mi a ekspres'é korektamente, Pero realidad ta cu na dieshete Ke ni 1780, 1790, 18 10, 18 13, no tabata tin kámara fotográfiko i tabata tin artistanan ku realmente tabata artistanan di skol ku por a hasi sierto dokumentashonnan, pero nan no a dokumentá potrèt di Piar. Ta un un print tin un print so nan a logra dor ku nan a hasi un seligrafia di un imágen di Pierre, di Piar. Esei ta un un imágen di un pintor ku a pinta den tempu ku e hendenan ku konosé Piar tabata na bida. Ta nifiká si el a pinta ku pens, nan a bis'é no ta Piar esei ta. Ker disir esei ta outentifiká e potrèt einan. Korekto. Ke men di ta unu so a logra lokalisá di e imágen di Piar di diesshete di diesocho diestres, pero no tin otro imágen di Piar pa bo por bisa t'esaki ta Piar. Pero esun ku tin di si esun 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 ku tin ta esei legítimamente ta e úniko imágen. Pero si un artista disidí riba su mes ku e ke kambia e imágen, si e ke kambia koló di e artista, e personahe òf tur eseinan, e ta alterá henter un proseso di historia pasobra kòrda ku un pintor, un fotógrafo, un eskultor, nan tur ta registrá historia. I si nan dokumentá un historia robes, den shen aña Nan ta bai interpretá e historia ei tambe robes, pasobra nan no sa kiko e bèrdat ta, pasobra shen aña despues ora bo mira un kos, bo no sa kiko e bèrdat di shen aña pasá ta. Entonces, si bo no hasié korekto, bo ta bai alterá, bo ta bai stroba i destruí informashonnan di e historia. Anto aki tambe Ora Esaki ta Mariño. Esaki ta Mariño, pero el a wòrdu pintá komo Piar. Korekto. Esaki tambe nan a hasi robes. Ora bo pone riba Google Piar, bo ta haña diferente, anto bo ta haña esaki tambe, pero esaki ta bèrdat. Esaki ta Mariño. Esaki no ta bèrdat. Historiadornan a mustra nos ku esaki ta Mariño. Esaki ta Piar. Warda, awo, awo bo sa dikon Tico bo tin ku bai mira e realidat di asuntu? Paso kòrda, Mariño a hui for di e sentensia di morto. Mariño a sobreviví. Anto pa motibu ku Mariño a sobreviví durante di e tempu di revolushon ei, tabata tin posibilidat ku nan por a registrá su kara ku un tiki mas tantu tempu Pasobra e ora ei Mariño sí nan a pint'é na koló den su tempu. Pero Piar tabata momentunan kòrtiku ku no tabata tin momentu pa e para ketu i registrá su mes. P'esei nan a hasi un seligrafia ku tabata un trabou muchu mas rápido, un print ku tabata ta ilustrá su kara. Pero Mariño Nan a logra hasi un pintura di koló di dje, meskos ku Bolívar. Bolívar tambe a sobreviví e tempu i tin pintura dokumentá na koló di Bolívar. Pero tur esnan ku a keda ehekutá, no Piar so, tur e otronan ku a keda ehekutá ku Piar, nan sí no tin registrashon di nan potrètnan na koló. Pasobra nan no ta tin tempu pa e artistanan tuma e tempu di pinta nan na koló. Sí, anto esaki ta un obra, si estoy seis tres ku gobièrnu venezolano duna nos. Enda bisa mi bia ma bo bon ta e ta laf ku tur e estatuanan tin kos ki bini na spañó. Digo ne bon ta e ta laf ku nos mes hendenan nunka un disidí laga traha nada p'e ta skibí na papiamentu. Korekto. Regalo ku nos a haña nan ta. Ok, awor mi ta bisa esei pasobra esaki tabata Brion. Nos ta tin un bon bista di Brion. Ok? Atrobe, ta, ta, atrobe mi ta bolbe rekonfirmá loke mi ta bisa, Brion tambe a sobreviví e bataya i e gueranan um, revolucionario ei, i e sí a pasa den e tempu ke por a para. poseá su mes pa nan por a pint'é na koló. E ta tin tempu pa para ku su uniform, pasobra un pintura, laga nos no gaña nos mes, e artistanan ei no tabata pinta un pintura riba un dia, Tico. E artistanan ta tin ku bai bin kada bia, kòrda bon, no ta tin koriente, ta ora ku nochi sera, bela no tabata sufisiente pa nan por pinta. Kimen di e persona ku ta keda pintá ei tin ku bai bin dos, tres diferente seshon pa e pintor por registr'é kompletu. E tin ku keda pará den e mesun posishon. E tin ku keda einanan pa e pintor registr'é. Ta p'esei Rembrandt tabata ta un persona herárkiko, pasobra e por a drenta den palasionan real i bai pinta rei ku reina ku tur e famia realnan. P'esei tur sòldá ta tin rèspèt pa Rembrandt pasobra e artista a yega. Anto rei tin ku hasi lié bai bisti su pañanan pa bolbe bini bèk den e mesun posishon pa e por sigui e artista tin ku sigui e trabou. Asina i tambe den Sur Amerika e artistanan tabata ta registrá e guereronan. Pero nan tambe ta tin ku bai bin. Nan no por pinta nan riba un dia. Si, anto bo nos yega na e punto klave pasobra tin un obra den ehekushon riba e di dos boog di Plaza Piar ku ta esaki. Si. E ta un poko mas leu awoki, pero tiki tiki, pero sigur e bataya di San Felix ta bin kla, pasobra e bataya di San Felix ta e bataya mas grandi den henter e historia di e lucha den sur, i e bataya di San Felix ta tin mas tantu nifikashon pa su viktoria. Ku un derota di e bataya di San Felix, henter e guera di sur lo a keda pèrdí i Spaña lo a rekonkistá Sur Amérika. Pero ku e viktoria di San Felix, henter e guera a keda ganá pa medio di Simón Bolívar. Pero e krédito, tur e krédito ta bai pa Manuel Piar. Sí, anto interesante ta e echo ku bo obranan ta dunando pa promé biaha espontáneamente un rehalse pa loke nos konosé komo Plaza Piar. Awor Plaza Piar ta hañando su forsa, pero te promé bo ta bira e promé pintor, artista plástiko ku ta hasi esaki. Korekto. Esaki si. Esaki ta Manuel Piar. Esaki ta Manuel Piar y esaki ta e prome pintura al olio ki men di na olieverf, e prome pintura di olieverf di Manuel Piar registra. Mi mi tin gana di mira cu tin otro, pero esaki segun mi investigacionnan ta e prome un di Manuel Piar. Cu honor mi ta contento cu mi por a hacié y proximamente esaki lo bira e imagen cu nos tin cu marca. Nos ta yam'é marka na markamentu na papiamentu, anto na ingles nan ta bisa marketing, pero nos no ta usa marketing, nos ta usa markamentu pa nos por marka Manuel Piar na mundu. Korekto Edmingo, anto un persona desidido no, un persona ma por amor di splika ayera un hende pa e komprondé e embargadura di Ken eigenlijk, kiko ta ta e diferencia entre Piar ku ku Brion ku Bolívar, no? Paso tur tur a lucha pa un kos, ta berdad? Tur a lucha Sí. pa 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 cierto kosnan importante, pero den nan bida Un di e poconan cu a entrega su bida, pasobra ta ora ta norte FJ, sin remordimiento pasobra e no a cumpli cu su lucha pa libertad y abuso di esun ultraha. Correcto. Cuater den el a pasa e e ordenansa ora nan kabi gana ku tur katibu ta liber. No? Korekto. Brion tabata pusha Bolívar pa Bolívar yega na e Gran Colombia, anto e a traves di su kontaktonan di awa, laman i su kreensianan tambe manera su tata, libertat, fraternidat i igualdat. Lo a habri posibilidat pa otro hendenan. Bo por bisa manera hopi presidente a promo di hasi ku lokomotif un tempu, anto otronan a promo di hasi ku kareteranan otro tempu. Pero e ta pensa mas den e direkshon einan. Pero aunke su tata si, huntu ku Felip, Felip Cadet, ku Theodor tabata ta lucha pa liberashon di hende pretu, e no tabata esun asina fuerte den e liberashon ei. El a muri desapuntá, tristu, pasobra asta Bolívar a gañ'é, nunka a pag'é, nunka tabata bai pag'é, a primintié pa pag'é, no a pag'é. Nunka nos yu Kòrsou rek di tera un reklamá kon bin ku un pais ku tin un boka asina grandi di e héroenan aki nan kon bini nunka un pensa na un fórmula pa paga e suma e aunke ta pa su patria por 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 progresá i a duna un teken vierkant asina aki di marmer so ta p'esei Rudy Ridder di ban wak si nos a tresele bek Kòrsou pero akinan ta mas mas kruel esei nan ainda ta den un tekel den e panteon pero nan ta meresé mas pasobra awor aki Piar ta bai panteon ke abo ta bisa ami. Awor, Tico, tin un dos, dos factor masha importante m'a bai busca, m'a bai investiga, paso ora m'a tende di ehecucion di Piar, m'a bai puntra ta dicon nan a ehecute. Pero eri den mi investigacionnan m'a bin haña sa cu ta tin dos conflicto cu tabata ta crea, crea entre Piar i Bolívar. Paso tabata tin un momento ku paso nos sa tambe el negro con la máscara blanca ta nifiká ku ta un mulato wowo blou kabei blond ta nifiká ku e ta tin e sintimentunan mix e e sintimentunan di tur dos banda. E tabata stima e meni e liberashon di e e esnan ultrahá. P'esei su lucha, su lucha tabata pa liberá esnan ultrahá, tabata den su kurason, den su pashon. Su, su motibu pa lucha tabata henteramente otro for di Brion su motibu pa lucha. Korekto. P'esei, ora ku mi a bai investigá, m'a bin haña dos konflikto ku Bolívar tabata tin ku Piar. Un di nan tabata ta ku Piar a trese un dokumento skibí dor di Piar mes kaba ku simplemente ta tin mester di firma di Bolívar riba dje ku ta bisa ku mulatonan por hasi negoshi i por krea nan mes fortuna. Esei ta un dekreto ku Piar a skibi For di e añanan ei kaba pasó e a mira kuantu su pashon tabata ta pa su lucha i pa e lucha di nan tur, i p'esei mes e ta ke un parti, pero e no a bisa nam un parti dje botin, el a bisa hustamente duna mi e oportunidat pa ami tambe por hasi negoshi i mi tambe por krea mi mes fortuna. I esei Bolívar no por a firma. Bolívar no a firma e documento ei p'e. Anto esei a pon'é bai pa ora cu e tabata ta den e bataya di San Félix ei, a crea otro conflicto mas cu Bolívar, cual cu ta cu den Ciudad Bolívar Piar tabata ta mas popular cu Bolívar. I no solamente esei, no solamente esei, Ku Brion ku Piar tabata konsentrá atenshon den litoral. Anto e a bisa nan, No, eigenlijk Bolívar ta ke pega bai ebou nan. Anto e ta bai ebou nan, hasi e trabou, Bolívar a pura modo di veege dor di mat'é pa tuma, pa reskribí e historia manera te ku Brion finalmente ta konkistá e área. Ki loke ku mi ke bisa bosnan ta ku bosnan tin un historia asina riku, nos di Kòrsou aki tin un historia asina riku, asina bunita, ku nos por hib'el den bukinan pa muchanan, bukinan di kuentanan pa mucha, tur manera bo por splika kon grandi nos héroenan ta i kon grandi nos komo yunan di tera ta, kuantu kos nos a hasi pa influenshá desishonnan mundial i ta nos yunan di tera ta hasi nan. Pero si bo no konosé bo historia, Nunka lo bo para pa un bèrdat i un derechi ku bo tin, pasobra bo ta logra tur hende pasa trapa riba bo, pasobra nan tur ta mas mihó ku bo. No ta bèrdat. Nos ta mihó ku hopi den e área akí, i mi ta tribi di bisa nos ta hopi mas mihó ku masha hopi mes na mundu. Sí. No, mi ta contento cu nos por a para un rato. Awe bo ta mira e publico ya tin bia a mas bisa mas ke un hende keda esnan cu ta cu nos. Mi ta contento cu bosan t'ey. So dia mi a cuminsa riba YouTube tambe no. Un hende di cu mi, ay ta dies hende so wak. Wel, e cos cu dies hende so wak, awor aki nan tin mai 120 mil hende a wak. Ker decir den tempo, nos ta skibi den tempo pa asina abo ta na altura. Y naturalmente nos no ta den Nos ta bisa e bèrdatnan sin miedu, pero nos no ta den sensashon so no. Nos ta den buska helenge pa pompa ku hende. Nos ta den mustra kos ku ta robes, anto kon otro i un di e kosnan ku nos sa ku ta robes ta ku nos no ta apresiá, anto awe e programa i ta den e direkshon einan pa mira ku un hende di ku mi, amo ban manda yen potrèt pa mi, e di ku mi manda un par di potrèt Bibu pa mi. Leta kere ku de bes en kuando mi ta un bia pa luna òf un bia pa dos luna mi ta saka E ta kere ku mi ta saka mi kamera un bia pa dos luna, kita stòf, sali bai saka un potrèt. Shonnan pa siman mi ta saka sinku shen potrèt. So ora mi saka potrèt mi saka hende, pasobra hende ta marka den tempu, mi ta saka e situashon ku ta dokumentá den tempu, ami ta ina tur manifestashon ke ta sirbi. I mi ta kaweta, mi konosé hopi hende ku ta para na kabes di masha fundashon ku organisashon òf mi ta tende nan ta grita na radio, mi ta mira niun na manifestashon. Awor loke nan no sa ta, a pesei Ashley mi ta sa ta kuantu hende a bini dia di 26 di februari i tambe dia 13 di mart. Of ta 12 di, 11 di mart, 11 di mart. Pasobra mi ta registrá, mi ta mira kua te amigunan ku t'ei, mi ta konta e hendenan. Anto komo mi konosé mayor parti di hendenan Kòrsou, mi sa presis ken no t'ei. Anto bo sa ken nan t'ei? Si ta Fundashon A, en t'ei na Fundashon B. Fundashon B, un t'ei na Fundashon C. Ke desir di tur hende ta prediká den nan mes toko, nan bira manera, si bo no ta mi religion, mi ta bai bo misa. Asina e fundashon a bira, asina e polítiko a bira, asina oposishon a bira, asina esnan ku ta sali papia na radio ta bira, pasobra nan ke bo bin nan kos, pero nan no ke bai bo kos. No, no, nan ta yega na bo kos nunka. Nan ta yega na bo kos fásil. Ami ta bisa kua ta e kos na interes di Kòrsou, pasobra nan mi mester ta. Asina ta. Ke si si nan no tei ta pasobra e kos ei si mi ta tei tabata na interes di Kòrsou i nan no ta para pa interes di Kòrsou. Hopi bia ta trayektonan polítiko ku nan ke drenta gobièrnu. Kuidou ku nan! Pasobra bo mira Nan ta kon bisa ku ku pra bira. patriotanan patriotanan ta esnan ku ta esnan ku ta representá pais, esnan ku ta representá pais mayoria bia artista, deportista, sientífikonan i ta kua ta e otro? Ta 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 kuater nan ta. Anto ta nan ta representá pais. Sí. Otronan ta gewoon nan ta kontentu ku eseinan ta representá pais. Pero ora tin ku manda nan afó, otro paisnan semper ta kuida di nan representantenan. Ta parse ku na Kòrsou, pa bo representá Kòrsou, bo mes tin ku paga bo gastu, bo mes tin ku paga tur bo kosnan, bo mes tin ku paga transpòrt pa bo obranan ku tur kos yega kaminda nan tin ku bai. Anto abo tin ku hasi propaganda pa bo pais. Anto anto e ofisina di turista, si e ofisina di turismo, si nan haña sa ku bo ta bayendo un kaminda anto bo ta bayendo nan, nan ta bira man duna bo un par di flyer bisa bo bai parti nan ayanan. Sí. No, ta ta asina tantu. Ken sinti ku anto historia no, pa bo por kologa, ami nunka, ami fe ora un hende bisa, pero nunka nan siña ami e kos, e kon mester bai skol, pon pa due ta. Pasobra ta nifiká, awoki, por lo pronto lo no drenta skol, aki kuater aña e hende drenta skol. Ke sidi, No. nos no por bai trayektonan. Ku ta nos obligashon di konosé nos historia ku kultura. Tico wara, laga nos, laga nos yega na un kos hopi serio kinana. E kinana nos ta hopi serio. Si, si a selebrá Dia di Viktoria pa mas ku shen aña riba e isla aki, for di dia ku Dia di Viktoria a a inisiá, ku men di e echo a tuma lugá, i despues di esei a keda selebrá Dia di Viktoria pa shen aña na Kòrsou. Pero na un momentu dado, un grupo, un hende, un influensha, whatever ku a presentá, a para selebrashon di Dia di Viktoria pa nos no sa ke kos aki a tuma lugá. I 140 aña despues ku nan a para e proseso di e selebrashon ei, un grupo di hendenan bin haña sa ku e kos aki tabata un echo riba e isla. Ta kon ta posibel ku e ofisialnan di e pais no por komprondé ku a keda un daño a keda hasí na konosementu di henter un nashon, henter un hopi generashon, shen aña ta tres generashon, na tres generashon nan a stroba nan di sa nan realidat. Splika mi, un hende bisa mi, kon kon maligno ainda nos por ta ku awe ainda nos no por laga pa nos muchanan na skol sa un historia asina importante pa nan patriotismo, pa nan balor propio, pa nan balor di hende ku ku nan ta. Ki Ki falta di respet esaki ta pa ninga nos muchanan nan derechi di sa realmente ken nan ta. Kiko e kos ei ta? Esei ta e preguntanan ku Esei ta e preguntanan ku nos ta hasi pasobra si bo ke si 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 bo ke keda kòrda manera mi ta traha diferente skema pa mi keda kòrda. Pero pa mi keda kòrda mi tin di lesa nan di nobo. Anto pa mi por lesa nan di nobo mi ta parti el'e tambe ku otro hende. Pa hende nei tambe por tin e mesun téknika einan i talbes nan haña sa un kos nan por yuda ami tambe pasa mas mihó. Ami ku e por ehèmpel Manuel Piar. El a nase, e ta tin un vishon. Su vishon tabata sintimentu grandi pa igualdat, fraternidat i libertat. E ta keda trese libertat na tur esnan inosente ku ta drama nan sanger pasobra nan ta mará na un kadena di un despresiable esklabitut i na esnan ku no ta poseé nada otro sino nan forsa di man. Ta esaki ta esaki tabata e ophetivo di bida di Piar, kaba ku diskriminashon di kualkier índole pasobra e a sufri e hecho ku e ta ta blanku wou blou no a kita E desprecio cu bo ta bin di hende pa e rango ey, hende chambon cu no por haci negoshi pasobra e autoridad ey nan a reserve prome pa e colonialista y despues esnan ca haci e lucha ta ta keda posee esey pa nan pa nan tin catibo. Pero Piar ta homber tambe di palabra pasobra Petion a duna nan barco cu nan kita cu nan a ta fei Francia cu tur cos bou di un cos firma cu lo bo liber libera cada homber preto haci catibo unda cu bo bay. Su mision Sí, tabata. Piar tabata Vence o muri, mescos ke guadalupeñonan ke haitiano. Vencre Hopi bon. o morir. Impulsá pa sentimento di profundo patriotismo, salba e patria di ocupadornan colonial abusador i duna bek hunto cu dignidad como nacion cu gruponan na mando i militar i nan soldanan i nan secuasnan a arabata. Pero na Kòrsou e ta bisa kaba Pasobra Ta ein. nos ta lubidá ku e mangrove tabata yega te na ref, te na Stroomzicht, bai na Korekto. man. E man, ke si e awa, nan ta ta yama e parti patras einanan Venecia di Caribe. Awa ku ta yega te Jaro. Ato anochi e ta yuda su, e barku di su tata pará pafó, saka e katibunan dor di tam ei, landa bai barku yuda nan yega riba e barku einan. Ke sirbi un ta hende ku ta negoshi kere hasi ku kualkier No. ta e, e ta kere No. Liberashon di e hendenan. E no a liberá hende pa su rikesa personal. El a liberá hende pa libertat di humanidat. I na diesocho dieskuater, manera bo a bisa, komo vise-minister presidente di Oriente, Oriente ta ta mas pudiente ku Oksidente. E ta pasa dekreto pa abolí sklabitut i hasi tur katibu liber ku Bolívar mester a firma pasobra si no el a keda engañador den bista di Petion. Pero e di dos si e no kier a firma pasobra e realidat ta, anto nan a tir'é na kara i Brion tambe, pasobra den e reunion desisivo Ora Bolívar ta bolbe ku su pensamentu di déspota, ker a pasa un fastball, e no a invitá Brion, pero Brion un. Papia, Tico, papia. Brion no a tum'é na malu. Brion tabata ta, Mi mester yuda bo yega na bo obhetivo, pa mi obhetivo mas grandi ku di bo por tuma lugá. Esei tabata Brion. Anto Komo e ta yu Kòrsou tambe nan ta kere ei denter nan ta nifiká hopi biaha e sakrifisio ku bo ta bira hende di mundu anto ta einan nos mester por subi i hiba Piar ku Brion tòg komo unesco den un rekonosimentu pasobra nan a lucha den un lucha ku no ta di nan hasié di nan pasobra e lucha ta ta un liberashon grandi ku ta kurashi bo mester a tin pa enfrentá Spaña. I Merka tambe despues pa enfrentá Inglatera. Pero importante ta ku einan e brecha ta bini. E brecha ta ku Piar ta luchadó, e ta manda hende bai bringa, e ta luchadó. Huntu E ku nan. mes ta bai bringa. E mes ta bai bringa. Anto. Ta p'esei e indjannan ku e e katibunan tur a kue nan chapi ku machete ku nan flechanan i bai bai bringa kuné. E lucha di San Felix tabata sumamente importante i nan tur tabata sa esei. P'e motibu ei e indjannan a bai kuné. E ta tin doshen indjan ku flecha, Tico. Doshen indjan ku flecha. E ta tin kuatershen katibu na pia ku chapi ku machete ku palu ku piedra. E tabata tin 200 kabayete, ta meni 200 hòmber riba kabai. I tur esakinan a forma ku tur e hendenan huntu e ta tin 800 hende so ku a bai enfrentá 1600 sòldá spañó ku ta tin 400 hòmber riba kabai, kayon, ku skopèt, rifel, ku tantu kos, ku bayonèt. Tur e konai Nan a mata nuebeshen ochenta di nan ku e kuatershen prezu i despues e general spañó mester a bin pidi klemensia dilanti di Piar. En kambio, e pèrdida di Piar tabata ta 38 morto i 89 herido. E 38 mortonan ei, e 38 mortonan ei, nan tur a yora amargamente pa nan. Esei ta demostrá un lucha di kurason, di sanger. Sí, anto no solamente esei, un lucha, un lucha ku un strategia di enfrentá e oponente. Sali na kareda pa e haña e òrdu Duna kara! Duna kara! Vense o muri! Ya bo ta rondoná kaba. Ya bo ta mal rondoná. Ke desidi ta bini bai. Ke desidi Un guerero. E hulandes no ta ke pa nos sabi ku nos ta tin hendenan asina ei. Korekto. Hende ku kurason. Ora nos a sali sapateá, spiritu ken nos tin? Ta spiritu Spiritu ken piar. Ta di Spiritu piar. piar. Ku nos no ta chupa. Piar no ta un diplomatiko. E no ta un No. chupadó. E no a No. bai trankil ku e temanan akinan pa keda bon ku tur hende. E no a bisa ku mi no por hasi nada mas, mi man ta mará, asina ki mes tin ku bai. Korekto. Anto no solamente esei, ami ta kere ku ariba sierto momento tur hende ku ke representá un hòmber manera Piar den nan asosiashon òf fundashon mester tin un profil ku ta bisa si bo ta diplomátiko bo no por ta miembro di e organisashon aki. Si bo ke ta bon ku tur hende bo no por ta miembro di e organisashon aki. Bo mester ta pará pa. hustisia, bo mester ta pará pa igualdat, fraternidat, libertat, bo I mester por prinsipio. manifestá, bo mester por lucha, bo mester por sali enfrentá ku palabra, bo mester por sali manifestá ku obra. Ke desir Pa bo di, derechonan. si bo tin e kobardia ei pasobra bo kier sa bo ke keda bon, bo no tin derecho di representá nada di piar. No, bo no por. Bo no por. Pasobra Nada bo ku por ta ta keda representá bon piar. ku hende ku no ta representá i respetá derecho di otronan. Anto ta esei ta Laga mi spiritu. pone asina aki. Nada ku ta representá piar no por ta kompañá pa kobardia. No. Pasobra piar na su momento di su ehekushon nan kier a tapa su kara i el a bisa nan, No! Kita e bandeja, kita e benda ei fo'i mi wowo, pasobra mi no ta un traidor, ni mi no ta un kobarde. Esei ta e sanger di piar. I e di, Mi ke wak bo den bo wowo ora bo ta tira mi. Bo sa kiko e ta nifiká pa un sòldat ku ta bai ehekutá un hende pa e wak e den su wowo? E wowonan ei lo keda mir'é tur bia ku e sera su wowo pa e drumi. Anto Anto sigur esei ora ta sa e ta lucha di inhustu, piar. manera nan fusil'é dieseis di òktober, no? Na Angostura. Awor, kiko tabata piar su fli, su fin? El a keda ku su gloria. Nan a skond'é pa un sa na unda der'é den chiké. Niun hende ta tin mas di bisa. Mi ta kalkulá ku asta ehekutá a ehekutá e tim ku nan ta bisa lo ta un tim irlandes ku lo a dera piar na un kaminda ku niun hende no por mas haña sa pasobra Bolívar ta tin miedu ku e ta bira popular. E kier a veeg piar fo'i den historia. Pero awor. Ta kon niun dje historianan aki niun hende na skol nunka tende kosnan aki. Awor Ora mi gloria. konta hende nan ta bisa mi ta ki mishi nunka mi no konosé e kos aki. Si, Ta anto ki awor gloria ta falta bin. di skondementu di bèrdat tin riba e isla aki. Si, anto awor e Kon gloria ta bini. bin no. E gloria ta bin pasobra awor e ta morto, 204 aña morto. Anto e alto mando inspirá pa Chávez, presidente Chávez, son tin ex presidente, alto mando ta Maduro ta siguié. Anto riba insistencia di historiador mi ta bisa, estoy busca e graf, niun hende lo no haña e graf ei. Pero mester declara Piar libertador di sur di Venezuela. La que frega. Amen. Anto nos, nos ministernan no ta eens pa bebe santu zomaar. Ta ki esei? Bai puntra Hulanda si por bebe. Hulanda di no. Kon? Anto, Kiko? mi, mi punto ta, ta loco nos a bira. Loco I nos a know. bira. Ta Por ta. Maske ta ku pòst mester manda e santu. Paso nan no ta realisá ku un di e akusashonnan kontra DPR ta ta, bo sa meskos ku ora muchanan ta brinka ku nan ta koba mama di otro bisa nan nan mama ta puta, nan mama ta esaki, nan mama ta esaya. Ta esei nan a puru amor di hasi ku PR. Bisa ey, bo no ta yu bo mama, bo ta yu tal hende, bo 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 tata ta ta otro hende. Bo, ke si nan start yen kos ku nunka wòrdu probá, ku a keda biba komo mito. Anto e punto Esei ta. m'a hasi, Tico. Tico, esei m'a hasi. M'a hasi pregunta spesífiko na sierto hendenan na Kòrsou. M'a puntra nan, esnan ku supuestamente mester ta sa, m'a puntra nan ken ta piar. Esaki mi ta bisando, mi ta papiando ku bo di un kos di 35 aña pasá. Ora m'a kaba di bin pa e studiamentu, m'a kaba di studia, anto mi ta sa ku na Ciudad Bolívar Tur kos ta yamá piar. M'a bai bishitá Ciudad Bolívar un dia maña, plenchi, am bomberonan, am hospital, am am aeropuerto, tur kos ta piar. Anto mi di, pero piar no ta yu di Kòrsou? Nan di ku mi, sí, nan no sa di unda e ta, pero nan ta kere ku ta di Kòrsou. Ora m'a bin Kòrsou ku m'a mira e plaza, m'a puntra sierto hendenan, ta ken ta piar? E kontesta ku m'a haña 35 aña pasá tabata ku ta un kriminal e ta, ta un bandidu, un hende ku a hasi hopi malu ku nan a tir'é mata pasobra e no tabata sirbi pa nada. Esei nan a duna mi komo kontesta aki na Kòrsou. Pa mi bai sigui buska i despues di tantu aña, despues di 35 aña, mi ta bin haña sa kosnan atrobe, m'a drenta den dokumentonan i despues m'a bin haña sa di Fundashon Piar i otronan i abo ku Pacheco Domacassé i otronan ku a studia e materia a bin saka otro realidatnan di Piar ku mi ta bisa ki mishi nos riba e isla aki no sa e historia bèrdat ta ken a trose e bèrdat aki pa nos komunidat kana tur trosé pa añosnan riba e lugá aki. E No, kos i no ku solamente maltrato. esei, no solamente esei, bo ta kòrda, bo ta kòrda e e charla ku Pacheco Domacassé a tene na na sentro Na di otro bario na banda. Rif, kaminda e Sí. famianan di Piar finalmente ku miedu, ku stem abou asina aki, a bisa nan nunka ker a bin den publisidat, nan a bai biba na Boneiru. Nan a bai biba den Boneiru. Nan ta tin miedu, pende nan sa, Bèrgwensa. nan ta fam, bèrgwensa ku nan ta famia Piar, paso Piar ta tin masha mal nòmber. Kiko esei ta? Ta piká. Kon bo por a, kon bo por maltratá henter un famia i generashonnan asina pa motibu di mal, mal fa, mane, mane, mane bo ta, bo ta maltratá un famia pa motibu di nòmber di nan grandinan, pero nan grandinan tabata inosente, nan tabata bon, pero bo a gaña riba nan, anto maltratá e famia. E kos ei ta teribel. Teribel e kos ta. Anto, ya, e ora ei, loke mi kier a mustra ta ku Pier a perde su bida den su gloria, pero e gloria Amen. muri. Nos mester a bai limpia graf di Brion, no? Paso ku tur e stimadónan di Brion na Kòrsou, e graf tabata ta un porkeria masha grandi mes. Un luna di trabou. Danki na bosan tur. Danki na nos taksistanan, Lucho Rosario, hasta polítikonan. Tur esnan ka bin Bini yuda. como stimadó di patria, Giselle McWilliams, a bin Steven Martina, a bini A bin Cruz, Cruz, Steven Cruz. Steven Cruz, a bini a ke a invita tur, no? Tur a keda invita. Hensley, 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 ex-minister, a Koeiman. Koeiman a bini. Pero, Sí, pero por bini, na, na, Anto no lubida, no lubida e parlamentario Trado. Sí, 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 no. Junior Carolina, ku are Ey. apoyá nos ku tur, tur, tur kos. Ey. A invitá CT, a invitá Cooper, a invitá Big Pisas, a invitá tur minister. Pa wak si nan ta patriota. Nan no ta bin. Nan no bin. Nan no ta Pero ta bin. nan derecho. A invitá un kantidat di parlamentario di MFK, di, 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 di PAD, di tur. Pero, Pasobra pero awoki tin regla, Tico. Tin un regla. Ki regla ta, Tico? Kua regla esei? Ku bo no por pone klenku den. Sí, no por pone klenku den. Ken di? Ta bisa mi ta puntra no. Pasobra te esei bo ta bai bo ta bai bisa ku bo ta awor a bin yen ordu ku kon bo no No, por no, no, pone no, kiko no, ki. abi, abi, no, ariba sierto momento a sali yen idea. Bo busca Aha. ferf. Mi di, wak, un ta cuestion di ferf e lugar. Ami no ta limpiador, no como tin problema pa limpia, pasobra mi ta tin compania di limpieza na Hulanda. Epa. Formalmente gana bon placa. Ker di, pero tabata ta un proyecto pa mustra si nos ta patrioticonan cu ke yuda den temanan pa duna honor na Brion, Piar, etc. Poniendo un ehempel cu nos pacia sin gobierno. Ke sirbi? Nos a kumpra nos sement, nos a buska, nos mes a drecha tur e burakunan einan. Kualke kontraktista lo kobra bo 10,000 euro pa hasié, no se che por Hopi nada. plaka, hopi plaka. Bo mes ta kòrda kon Otro grandi e buraku. otro un parti mas pa hasi algu di korupshon. Nan la kobra dje, nan la kobra 100,000 eldu pa limpia graf di Brion. Sí, kon tal ta nos a limpi'é, ma ariba sierto momento ku e outo di e transport di di Juniel a a daña, m'a pidi Hugo Clarenda, el a laga nan ku grapper bin ku e e di dos e di tres bia, sobrá nos mes a take care di dje, nos mes a ferf e promé parti pa duna e ilushon ku nos ta ke, anto nos bai buska e sobrá konan, e sobrá konan ta haña kompanianan patriótiko. Nos a Global Paint tambe pone e pintura, nos a bai finti verfe, anto haña un haña betonblokkenfabriek for dje top top bisa nos ta ku bosnan. Nan manda nan hende bin wak. Awor ya, ora bo bin ku klenku so Mi sa klen ku ta keda un tiki tòg chip, no? I ta kosta hopi sèn pa bo bai buska tradoki koni. E shon di ku mi, Ata un produkto nobo. Mi ta sa ta un produkto nobo, ta wou m'a mira ku tin un produkto nobo. Mi di ku nan, Ta kos ei ta? E ta bisa, No, bo ta e yerbanan di e onkruid, bo ta zòrg pa mata nan. Anto meskos ku bo ta split unu, split dos, split tres, tin un material nobo. Ei. Tin material nobo ei. Diga na kos ei ta bai. E di no, nos ta trese ku truck. Ta un tuinman bo mester pa plam'é. Mi di wel no meta tuinman. Ke desir di ora nos yega einan e graf memorial e no ta einan mas pero ta un dje lugánan ku bo por laga hende yega e ta marka nos historia i e ta habri kaminda pa un dia nos traha un museito chikitu kaminda hende por drenta, paga dos plaka ku ta sirbi pa mantené e lugá. Artistanan por traha sabel. I kumpra un souvenir chikí, kumpra un souvenir pa bai kuné. Pasobra bo ta bai Venezuela den museo bo ta haña sa ku ora habi graf ta tin tres lèter. Un di nan ta LB un kon mas, Luis Brion. Wèl, ta trae lèter nei no, ta trae lèter nei na tur manera. Ta traha flanel, ta traha kos, ke sirbi bo ta habri oportunidatnan nobo. Pero bo tin vishonnan nobo si. Awor bo por hasi otro kos. Pone e potrèt, pone e potrèt di piar, si bo por. Anto mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai splika ta kiko ta e intenshon. Pasobra ta importante pa nos komprondé. Ora bo mira e imágen aki, esaki ta imágen di piar. Mi ke pa pueblo di Kòrsou komprondé. Ora bo i mira e imágen aki, ta meskos ku bo ta tin gana di kumpra semper un barèt di Che Guevara, un fa di Che Guevara, un kiko di Che Guevara, tur kos di Martin Luther King, tur kos di tur e héroenan mundial, di Gandhi i tur. Ora bo mira e imágen aki, bo mir'é riba un t-shirt, riba un pèchi, riba un mug, riba un kualke produkto, please, hasi kos di patriota i hasi uso di e imágen aki pa hiba e imágen aki mundu. Paso mundu mester sa ku Kòrsou tin un héroe ku tin un nivel mes òf mas haltu ku tur e otronan ku nan tin. Ami tin mi. E imágen aki mester ta riba tur kaminda, tur kaminda. Esnan ku ta pinta murayanan, esnan ku ta pinta muraya grandi di tur tipi kara, di tur tipi hende, pinta pintura di piar. Pone imágen di piar na Kòrsou pa mi mira. Sí, anto ami tin mi slogan kaba pa esaki. Vencra o morir, Manuel Karel Piar. Vence o muri. Asina. Lucha pa libertad. Ke si di ku nos tin di pega riba e tipo di kosnan aki pa nos por uni nos pueblo, pa nos por kibra e forsa hulandes pa no laga nos konosé e hendenan aki nan. Anto mi ta kontentu, mi ta kontentu pasobra ya mi gusta gusta duna tipsnan, ba sigui tur e tipsnan den e área asina klave. Mi ta hopi kontentu pasobra nos ta hasi posibel ku nos por duna rèspèt na hendenan. Falta un kos mas, amo a bisa bo, mi no sa komo ta bai si e echo ku nan yam'el neger ku maskara blanku. Sí. Ami ke mira e benta di e e kos ei. E loke. Esei, esei, esei ta na kaminda. Esei tambe ta na kaminda. Pasobra bo yega Sí, e Venecia. imágen ei lo bin. Venecia ta masha maskara bo ta haña pa kumpra. Maskara A, maskara B, maskara C. Anto ta nos tin di bai den nos pasado pa trese kosnan nobo ku ta permití nos kòrda nos historia pa kompartié ku otro, no? Manera ora mi topa hendenan pará na nèt na e bògt ku bo ta yega ora bo kabi baha e brùg ta pará Koning Willem de derde a duna nos. Katibunan nan libertat. E kone ta negoshante ta ta. Bo sa na unda e ta ta? No, e ta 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 den fiesta. E ta ta masha rabiá ku nan bin kans'é. Pasobra e no ta kere nada. Ta ta obligá e hañ'é obligá di hasié. Imaginá bo. Anto na Sürnam nan a selebr'é. Anto moda ku nan a selebrá e dia nan a selebr'é na Kòrsou tambe. Ta nifikashonnan nos ta keda para riba awe ta un dia light pa nos mustra bo ku nos tin fotógrafonan ku amor pa patria, nos tin artistanan plástiko ku amor pa patria ku no ta kòrda den negoshi so traha un kos bende sino ku ta purba ku nan obra hasi un statement patriótiko, históriko pasobra awor nos sabi kua ta e kara di bèrdat di E bèrdat. E hòmber E kara di bèrdat. Pasobra mi a bisa tambe, e bèrdat semper ta alkansá e mentira. E mentira por kore kon duru ku e ke bai dilanti, pero e bèrdat ta alkans'é. I ora e bèrdat alkans'é, wak p'e no ta kansá, wak p'e mentira no ta kansá, paso e bèrdat lo pasa trap'é bai lag'é. Anto e ta importante pa nos. Wow! E resultado final. Wak kon bunita e lugá keda, Tico. Pero ainda tin kos pa hasi. Awor mi ta pura moda di haña. Mi ta pura moda di haña un dia. Pasobra awor aki nan nan ta bai bini pa nos intensivá e trabou pa por mata e onkruidnan. Si, si mata kaminda e palunan ta. Pero Tico, tende, ta un kaminda ku ora bo drenta i den nan abeha ta pika bo mata. Bo por kana drenta i den. Laga mi mustra nan e sunchi di e trabou dje dia ei. Bo no por a drenta i den. Mirei. Ma bo kana drenta i den, e kos ei ta pasa bo. Bo ta sali mal piká. Tiko, mi tin respèt pa bo. Bo a sinta tuma tur e pikánan ei pa bo hasi e trabou ei. Ken? Ken ta hasi el ei? Ken? Ken ta dis? Mira aki. Bo a konosé drecha skèrnan i trasnan. Awor di kon nos a siña oende di ta duna pa kasualidat di e maslag na Müller, maslag ku dies, ma e dos buki, Piar ku Brion. Nada no ta pasa pa nada den mundu. Piar ku Brion anto den HBSB m'a haña den aserka Shakshi. Anto Shakshi a siña mi siña historia, kòrda historia, transmití historia. Anto no lubidá historia. Wak e área kon limpi nos ta lag'é. Mi ke, mi ke, mi ke kombiná dos kos ku otro awor aki. E morto di Piar, men di e ehekushon di Piar, el a nan hasi el, e, el a muri ku 43 aña di edat. E potrèt ku tin di Piar ta un ho, un hòmber kara hóben, determiná, ku ta kla pa hiba un lucha, ku su wowonan, ku su kabei, tur su unifòrm komo un general determiná. Anto mi ke hiba bo na na desaparishon di nos amigu, nos amigu eterno, Kon bo por mira un hende ku el a bai laga nos riba dia di su hasimenti añ, di dia ku el a nanse, el a bandoná e mundu? Anto no lo tin potrètnan di dje na niun manera bieu. No tin potrèt bieu di dje. Mi amigu a keda ku un imágen pa posteridat, semper ku un kara bunita, un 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 personalidat ku semper mundu lo bai keda kòrda. Bo no ta mir'el den un ròlstul, bo no ta mir'el yun kaminda bieu, bo ta mir'el semper hóben. Hermano, kaminda ku bo ta ei, keda keda mira riba nos, keda keda mantené, manda e kosnan pa nos, pa nos por sigui ku e lucha, paso bo meresé tur honor. Tico no pasa un dia sin toka su piesanan, pasobra mi mi ta mira kon nan ta keda ta lubid'é. Nan ta lubid'é, anto na okashon bo ta tend'é ta zona. Ta un kos ku tur meinta ora bo lanta bo mester a tende den e pais aki. Ki grandi e ta. Sí. Ki grandi. Anto, anto, Ki gran héroe. Otro héroe mas. Sí, bida tin su kona waka kinana. Mi amigu Seth Wright, mi ta tin e honor di proponé, postul'é pa. So niun hende no kòrda riba Seth Wright, ke ta tambe Honor. Cruz di Mérito. Honor. El a haña su Cruz di Mérito, anto aki nan nan ta kit'é bèk for dje, for den su kaha. Honor. Ke desir di ku ta p'esei e programa ki yama Patria Amor, e programa ki yama Patria Amor, No ta asina asina ta. Seth a krea e nomber na 2013 pa mi. Mi di krea amor pa patria. E di no no patria amor. Anto ora mi a kuminsá ku ban mas profundo e ta gust'é mashá. E di kòrda si ku e liña kòrá ta patria amor. Anto nos a hiba hopi tipo di kòmbersashonnan. Ta p'esei te ainda mi ta pone su material pasobra mas sinta pa skuch'é. Anto anto ta interesante, ora mi ta bai ocho ora, su drai mi kasá. Sa mi sa no, bo por bai lugá di hende, awor aki ta tempu di Cruz di Merito ta bai Cuba, mi kuminsá mesora mi memoria ta bai riba e tipo di kosnan aki. Tur mucha na skol mester konosé Seth Wright, Cedric Ridderplaat. Tur mucha na Kòrsou mester konosé Seth Wright. Sí, anto dor di konosé, m'a bin komprondé ku anto anto egoístikamente a duel mi ku el a bai asina lihe pasobra nos ta tin un plan traha di kosnan ku ainda nos tin di dokumentá, entre otro di Padu del Caribe, un homenahe, un kantidat di kos mas ku ta tin di hasi. Anto, laat mi pone esaki meki. Sí, un cantidad di cos, anto nos no logra hacié, pero mas sin así, cu den bida bo tin di inclui un cos mas, conecta cu hende pa bo mira mundu via di nan. Ke si no egoista, ami, ami ta conecta cu bo, paso con cu mi por haci, Ora bo, ora mi konektá ku bo, ku bo hasié, bo a duna mi un satisfakshon mas, pero Kòrsou tambe. Anto asina, via di Seth mi a konektá ku su tata, ku tur e eskritornan ke ta papia di dje, ku otro banda mirá fo'i su punto di bista. Ai, ai, ai. Ora nos kuminsá mustra rèspèt na nos hendenan, I no bisa hende chambon esei ta. Anto, via djesun nos ta konektá ke otro. Anto kesei nos ta kombina na Rignald Recodino, kesei na Chimbe Ilia, Chimbe Ilia na tal kos. Anto asina nos tin di wak bida. Pasobra si nos no ta kòrda e historia djawe, nos no por konektá ke historia di ayera. Tur ta konektá, tur ta konektá ku otro. Ta p'esei mi ta sigui toka Seth su piesanan, anto mi ta sigui komprondé mas kos for di e piesanan. Kòrda esaki, esaki el a hashé, anto mi ta pone na final, Pintor, wak e. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansa, abri ku bo pintura, konsenshi pa dianan kla. Pinta, pinta mi pais pa mi por conoce y siña apreci'e. Pintor cu tur bo forsa. Pint'e tur na koló pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura kaminda pa dianan kla. Esaki ta un parti ku lo mi ke bin bek den nos programanan, kon nos ta mira Kòrsou. Laga nos mir'é ku apresio, usa nos talento sea pa papia di dje, pa mustra hende, hiba hende, pa saka potrèt, pa pinta, pa kanta, pa filma, pa sak'é riba saki, mustra hende. Sea di pinta nos kosnan, ku otro palabra proyektá e kosnan ku bo kier sa ta normal pa otro por mira. Ta emoshonante, no, Ashley? Sigur, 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 sigur. E ta, e ta drecha, e ta drecha tur mi dia, papi. Sí, no, sí. Anto esei ta un dje sekshonnan ku mi ta p'esei mi ta kontentu ku Ashley a bin bèk. Paso den rekordatorio di Seth. Paso Seth di, bo ta ripará ku kada bia Seth ta papia di konsenshi. Paso ke a pasa ku nos konsenshi? Ta doof nos a doof e? Nos konsenshi, nos a hunga manera karate, doof e konsenshi di manera ku nos un por sinti amor pa patria. No? Bo mester stima bo pais, bo mester por. Si bo no por stima bo pais, kon bo ta hasi biba riba dje? Òf bo ta preferá pa otronan bini bira doño di dje, anto abo tin ku gewoon eksistí riba dje? E ta bon. Ate ora nos ta sapatea. Manera, mi no ta sa den e video aki, ma ba mira Stroomzicht, e imagennan den Stroomzicht, kaminda Sí. Dr. Engels a tin. Nan bashia abou! Nan bashia abou. Ban di dje, esun ban di dje. Si e famia Esun nan ban di mes, dje. e famia nan mes a preferá plaka den honra. Pasobra si, si bo ta e kita e mozaïek nei no, Lo bo buska un forma pa corta nan y scapa nan, no. Y pone nan den museo. Y pone nan den museo. Bo por bashia abou. Bo por bashia abou. Mi pregunta ta, ta ken ta den e comision cu ta bisa cua edificio si ta den monumento mundial? Pasobra esnan cu ke bende, si nan ta den e comision, no ta hinca nan negoshi den dje, pasobra nan por bende. Pero e Kiko ta casi ta parce cu si bo no a papia, esun di hospital tambe lo a cay. Sí, anto esun di hospital m'a mustra, no? Anto e punto importante ta shownan si nos no ta balora nos konan, e hulandes ta yega ta yega, paso e si sa su importancia ta basha abou pa bo keda sin memoria, keda si ta Esei a pasa. Pa nan kima parti di bo celebrenan, sea ta ku droga of ku shock, di manera ku bo por korda bo kosnan di pasado. Pero nos tin nan dokumentá. Netamente esei mi ke bisa ku 140 aña pasá nan a stòp selebrashon di Dia di Viktoria pa pone bo lubidá. I ta prohibí pa lubidá ku riba Kòrsou akinan Brion ku Piar a saka 1600 sòldat ingles fo'i dje isla aki durante di un Na lucha di kareda. tres siman. Na No kareda. ta asina ku ta riba un dia nan hasié, no ta dos 26. dia. Ta tres siman di lucha a tuma lugá riba un isla ku no por ta un kos ku no ta registrá. Ta imposibel niun hende lubidá un kos asina. Es decir, adicional, e hecho cu nos ta trecele, no ta importa nos cu keda un hende so pa wak. Anto mi ta trae, we bay subi riba Facebook cu YouTube, pa e generacion cu ta bini, caminda ta einan, pasobra nan tur ta documenta akinan tambe, huzga esnan cu no ta tin interes awe. Anto ta nan tin boca yen pa laga nos hiba e scol. No, nos mes hiba e scol, nos tin di hiba den nos mente cu nos curason, pa tur dia nos por proyecte Pa hendenan sa ku nos hendenan kulto. Anto kon nos ta hashé? Ku nos lenga na boka. Ai ai ai. Esaki ta un di esnan ku sa ta pidi mi re-edit e pe di Raiz Bantú. Papiamentu tin un forsa spiritual su tras. Mi lenga di raiz di Bantú A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta su simia den mi lenga forja leu. Mi lenga, spirit di sosiedat Den kuater stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A-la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  Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi ban o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Ey. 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 Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Ashley, ta trabou tin, Ashley, trabou tin. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Mi lenga original den santuario di Africa cu den Segunda Guerra Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di curason e sagrado religion di Bentú. Ay ay, ay ay, Ma nase cu mi lenga na boca. Ma. Crece cu palabra di mama. Cu dedicacion equipo Candelaria. Na Luis Dan Tierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ore pidi mamo divorcia. Foi chiquito te cupo bira bieu. Para na tranque grita cola. Ay mata yo chidi va. Allá mi guaracha. Digo, anto bo sa kiko mi ta gusta.